Kapinga Koht. I koasoiaier atail topiko sansalehr powehd me kadehde tohrohrsang dihp. Amen. Pahn pwurehngete wadek nan Keriaun Korint, ih atail subject en mwo. Keriaun Korint 6, iretikitik 14 kohdi lel irelaud 7, iretikitik 1. Okay, imwin irelaud 6. Okay, ahpw sang 14. Eri I pahn wadekedi pwe ih wasaht me wia atail oaralap. Okay, me I kadehdehier, I koasoia me e pahn wia the series, glory to God, me mehn kasukuhl ong kitail pwe kitail en tehk mwahu. You know, ong ie, I sohte mwahuki ong ie ma I kin share pil mahsen en Koht, mweidohng Ngehn en Koht. Ih pwe soahng tohto I kamehlele me komwi oh ngehi kitail anahne kin tehk sapahl de kilang kasawih mwahu nan atail mour. Oh pil Pwuhk Sarawi mahsanih kitail en examine atail faith. Amen. Whether it is genuine, okay, ma iei mehlel sincere from the Lord. Okay. Okay, pwehki I kesempwalki pwehki soangen soahng tohto imwintihtio kin wia me kin kak ketewei kitaildi. Ketewei kitaildi duwehte pitih kitaildi. Hallelujah. And he's so subtle in this. He's so, tepel wia, okay, pahpa likamw akan. Pahn kohdo wia kak koaros pwehn kin twist. Okay, en kin pirer. Okay, kasawehwe pwe kitail en kak, kitail en sohte alehdi dahme uhdahn kupwuren Koht. Ih me I kadkadehdehki me uhdahn, ia, atail topiko koasokoasoia me momourki mour sarawi. Tohrohrsang. Uhdahn e pahn mie koasoandiho, mie mwekidio, mie wekilaio nan atail momouriong Krais. Kitail pahn anahne tohrohrsang. Okay? Duwen keieu momour en sampah wet. Madamadau en sampah wet, ia wasa sampah wet wie kohkohla ia. Okay, lapalahn sampah wet a wekiwekidek. Amen. Okay, eri kaidehn mehn kamasang kita. Okay, ahpw mehn koasoakin kita me uhdahn sapwellimen Koht mahsen e pweida. Amen. Pwe kitail mihmi pohn imwin ansou. Oh pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita kitail en loalokong. Loalokong ansou mwahu kan koaros me mie. Okay, kitail en kak dehdehki dahme kupwuren Koht, dahme mwahu oh dahme suwed. Sadly me tohto, okay, re despise mahsen en Koht. Okay, me tohto re uhwong atail mour en souleng. Glory to God. Sohte kamwakidada ieu nan atail mohngiong, nan atail momouriong Krais. Pwe either ke iang irail de ke iang Krais. Well, today I men kadehde, okay, me kitail anahne iang, de riei souleng kan kitail iang Krais. Praise the Lord. Wehwehki pwungki dahme Krais mahsanih. Momourki dahme Krais mahsanih. Hallelujah. Eri, ih kesempwalpen kitail en kin aktikitikla mwohn silangin Koht, keiong Koht, pekihong Kauno. Pwehki kaidehn kitail wia soahng kat pwehki kitail mwahusang irail. Kitail wia soahng pwukat pwe kitail solahr iang momourki. Okay, de sohte kin sohte sapwungala. Praise the Lord. Okay, ahpw kitail pilada nan sapwungala koaros, nan pilada nan momour en sampah koaros. De momour en sampah wet me kitail momour loale. De pil pilada, okay, me kitail kaidehn soahng koaros kitail ese. Diren soahng me kitail pil sehse, saik esehda, de esehla. Okay, pwehki nan Keieun Korint 13, okay, iretikitik 7 kohdi kadkadehdehiong kitail me kitail ekis me kitail ese. Oh, hallelujah. Ahpw ekis me kitail ese, e pahn sohrala pwe kitail pahn esehla soahng koaros. Amen. Kitail pahn esehla soahng koaros pwehki atail pahn pedoisang. Amen. Soon and very soon kitail pahn kahkeisang nan paliwar wet me limited. Kahkeisang nan ia mwahliel, me kin ese extra. You know, I sairehr rahn teio, I koasokoasoia nan atail kasukuhl kohdo, me kitail pahn deila mehlel. Hallelujah, ni ansou me kitail pahn pwediesang nan atail mwahliel me itaita. Okay, ahpw koaros me pahn momourki ngehn, de momourki kupwuren Koht, de ese yield ong kupwuren Koht. Amen. Kitail sohte pahn anahne tengedihte nan madamadau me kitail ese. Pwe ih me kahrehda pak tohto kitail kin akupwung, de soangen akupwungkipene. Okay, a ih doctrine me mehlel, a ih doctrine me sohte mehlel. Okay, but come to the conclusion, kitail koaros anahne ese realize. Kitail koaros anahne understand. Kitail koaros anahne ese me ngehnen aramas kesempwalsang mehkoaros. Why? Dahme kahrehda ngehnitail ka sohte iang limited pohn sampah wet. Okay, ngehnitail ka pahn poatopoat kohkohlahte. Kitail pahn duwehla Krais me unsek. Amen. Duwehla Krais me unsek. Ni ansou me e ketido pwoula sardi iasada, e ketido momourki, ei, pil mouren aramas, pwuriong nan paliwar ehu. Okay, me duhpek, Pwuhk Sarawi kadehde, e weirek. Hallelujah. E pil iang kehn dipen sampah wet. Ia Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e ketin powehdi, e ketin ketida ni lohpwuo pwehki kitail, pwoula sardi iasada, pwehn ketikihong kitail mour kapw, kihong kitail mouren souleng. Ih mouren souleng en mwo. Mouren souleng me kin kahlemengih Krais ansou koaros. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Okay, kita kohla nan neitail wasahn wadawad. Okay, nan keriaun Korint 6, iretikitik 14. Okay, lel irelaud 7, iretikitik 1. Okay, me mahsanih, eri kumwail dehr kapahrek kumwail ong me soupwoson akan ni amwail doadoahk kan, pwe met sohte kak wiawi. Amen, sohte kak wiawi. Pwe ia duwen me pwung a kak miniminiong me sapwung? Peidek. Pasapeng, sohte kak. Amen. Ia duwen marain a kak ehuong rotorot? Pasapeng, e sohte kak. Hallelujah. 15, ia duwen Krais oh tepel ara kak pwungkipene mehkot? Sohte kak. Amen. But sadly, me tohto kamehlele. You know? Me tohto kamehlele me tepel oh Krais kin kak pwungkipene mehkot. You know, kitail anahne ese me kaidehn kupwuren Koht soahng koaros me wiewiawi sampah. Pahn pwurehng kapwurehiong. Kaidehn kupwuren Koht. Ahpw kohsang wahn kitail aramas ah pilada sapeik me kahrehiong soahng tohto pidelong pohn sampah wet. Sangete Adam kohdo lel pil kitail met. Kitail sohte kak blame-kihte Adam. Okay? Pwehki keriaun Adam iei Krais, me ketido pwoula sardi iasada, ketikihong kitail mour et, mouriong Krais. Okay, me kitail, okay, kitail momourki, kitail sohte anahne kahlemengih wiewiahn sampah. Kitail sohte anahne, okay, pwungkihla dahme sampah wet madamadau. Okay, ahpw kitail pilada kupwuren Koht, which is, iei mahsen en Koht. Amen. Pwuhk Sarawi iei kupwuren Koht. Okay, ahpw pil doula mahsanihong kitail. Okay, dahme souleng men oh me soupwoson men, ira ahnekipene? Question, sohte. Okay, ia duwen tehnpas en Koht oh dikedik en eni kan ar kak patpene? Pil peidek, sohte. E sohte kak. Pwe iei kitail me tehnpas en Koht ieias. Duwen pein ih, de pein Koht a mahsanih, I pahn wiahda tehnpasei oh kousoanla rehrail. Hallelujah. Kitail me pwoson kan, de kitail me kamehlele Krais koaros, ih kitail me wia tehnpas en Kauno. Amen. Kaidehn Tehnpas sarawi me ke mihmi loale, de me ke kin kaudok loale, me kitail kin sarawi loale. So, kitail souleng koaros, amen, souleng kan, iei kitail me wia tehnpasen Koht. Hallelujah. Ei, oh pil mahsanih dene, I pahn wiahlahr Koht, oh irail pahn wiahla nei aramas. 17. Eri Kauno ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweiek sang rehrail. Amen. Uhdahn kitail pahn pweiek sang rehrail. Rehn da? Rehn me rotorot akan, rehn me soupwoson kan, okay, rehn me kin kapatahiong irail dikedik en eni kan. Amen. Okay. Rehn me, okay, irail kan me momourki mouren rotorot. Praise the Lord. Amen. Ahpw doula mahsanih wasa pwehki kowe oh ngehi me wia tehnpasen Kauno. Pwe Koht en kak ketiket rehtail. Nan iretikitik 17 dene, eri Kauno ketin mahsanih, kumwail uhdahn pahn pweiek sang rehrail oh tohrohrwei sang irail. Kumwail dehr sair mehkot samin rehrail, I ahpw pahn apwalih kumwail. Okay, this is New Testament. Kadehde kapw me. Ih pwihno me pil kisehn Wiewia, nan pwuken Wiewia. Ni ansou me Ngehn Sarawi tihpohrail. Ngehn Sarawi. Okay, doadoahk en Ngehn Sarawi kohkohdo nan pwuken Wiewia kohdo. Okay, me kasalehiong kitail. Okay, me kesempwal pwe kitail sohte kak kapatahiong, okay, atail mour. Kitail sohte kak mixed. Kapatahiong mouren sampah, mouren souleng, mouren pwongih dikedik en eni, mouren kamehlele Koht. Tepel en Koht, tepel en tepel. Amen. Kitail sohte kak kapatapene. Glory to God. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih uhdahn kitail pahn tohrohr sang irail. Hallelujah. Hallelujah. Okay, soangen dihp, soangen soupwoson, soangen lahlahwe. Okay, kitail sohte anahne kapatahiong kitail soahng pwukat. Why? Dahme kahrehda? Okay, pwehki e kesempwal kitail en anahne kamwakelehda pein kitail. Kitail anahne mweidohng Koht atail mour unsek. Amen. Koht ahpw pahn kak ale kitailda wasa. Iretikitik 18, I pahn wiahla samamwail, oh kumwail pahn wiahla nei seri, Kauno Wasa Lapalahpie me mahmahsen. We should take it seriously, pwe Koht mahmahsen. Amen. Irelaud 7, iretikitik 1, kompoakepahi ko, inou pwukat koaros wiawihong kitail. Eri kitail kamwakelei kitail sang mehkoaros me kin kasaminehla paliwar oh palingehn, oh kitail song en sarawihla unsek ni atail pahn kin momour nan atail lemmwiki kupwuren Koht. Oh, praise God, praise God, praise God. So this is the subject me I koasoiahki. Okay, nan iretikitik 17. Ih wasaht me atail title based on. Okay, katohrohr sang, de katohreiuk sang dihp. Okay, de momour en dihp. Hallelujah. Okay, pwe soahng tohto me kitail kin wia. Soahng tohto, okay, me kitail pil kin sair. Soahng tohto me kak kasaminei kitailla. Amen. Met, e sohte pidada kitail en kailongkihla aramas akan kangala patohng irail. Ahpw nan omw mour, nan ahi mour, ni ansou me kitail mweidohng Krais nan atail mour, uhdahn komw pahn katohrei komwi sang momouren sampah wet, momouren dihp. Okay, pwehki Koht iei Koht sarawi men. Oh mahsanih dene kitail en momourki mour sarawi. Kitail koasoiaier, I koasoia nan keieun Piter. Okay, kadehdehiong kitail, okay, kitail irelaud 1, kadehdehiong kitail, kitail en sarawihla. Pwe Koht iei Koht sarawi. Kitail en momourki mour sarawi. Amen. Dahkot mour sarawi? Mouren katohrohrla. Amen. Katohrehsang uhk sampah wet. Katohrehsang uhk mour me ke momourkier kohdo rahn teio. Ni ansou me ke mweidohng Krais nan omw mour. Aleluia. Uhdahn komwi oh ngehi kita pahn welianda. Kei, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me ata mour kapw. Kei, kita anahne welianda mwomwen ata momour, mwomwen ata madamadau, mwomwen ata mwekid, ata wiewia kan. Change pil soahng kan me kita kangkang. Amen. Pwe kaidehn soahng koaros me ke alealehiong uhk mwahu ong kita. Amen. Aleluia, aleluia, aleluia. Kei, so katohrehiukasang mour suwed, I mean, mour samin, mour en dihp. A Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita me Koht pahn ale kita. Dah I men pwurehng wadek nan iretikitik, nan irelaud 7, iretikitik 1, mahsanih, kompoakepahi ko, inou pwukat koaros wiawiong kitail. Eri kitail kamwakelei kitail sang mehkoaros me kin kasaminehla paliwar oh palingehn. Amen. Paliwar me iei met. Palingehn, de paliwar iei ihmw wet, me I koasoia me Kauno solahr kupwurki kousoan nan tehnpas sarawi me wiawihkihda pohn aramas. Pein ih ketin inoukihda me emen ketiket nan tehnpas me ketin wiahda. Okay. Amen. This is the, met uhdahn dehde, ke kak dehdehki. Okay, imagine ma ke pahn pwadlong nan ihmw ehu. Okay, de I pahn pwadlong nan ihmw ehu me ke lukehiong ie ien kohwei rehmw. Okay, ia pedolong. Okay, samin wasa koaros. Okay, keieu, ong uhk ke pahn kin, de ong kitail te pahn kin men kamwakelehda mwohn atail pahn kin kasamwo. Okay, aramas en kohdo ni imwatail pwehn kak mwakelekel. Okay, I pahn nda iei mwomwatail de ahnepatail, kitail en kin kamwakelehda pwehki ih kasalepen omw respect, kasalepen omw wauneki. Amen. Katapanki, kesempwalki. Okay, ni ansou me kitail kin kamwakelehda oh kasamwo neitail guest. Okay, me kahrehda kitail kasamwo Krais nan atail mour, soahng tohto kitail pil anahne kamwakelehda nan atail mour, katohrehsang kitail nan atail mour. Okay, pwe Kauno en kak ketilong oh ketidi. Okay, de kommoaldi rehtail ni ah pahn mwakelekel. Amen. Praise the Lord. Keieu me koasokoasoia ong kitail wasaht duwehte, dene mehkoaros me kin kasaminehla paliwar. Mie soahng me kin kasaminehla paliwaratail? Oh, hallelujah. Soahng tohto. Okay, soahng tohto kin kasaminehla paliwaratail ka. Amen. Hallelujah. Me kin kasaminei kitailla, iei soahng kan me kin kalapw kohkohdahsang loalatail kan. Okay, soahng rir kan, soahng samin kan me kin wie rokrok, okay, nan atail mohngiong kan. Okay, me kin ediedi loalatail kan, de kin mihmi loalatail kan. Okay, a pil doulahte mahsanih wasahn, dene paliwar oh pil palingehn, oh kitail song en sarawihla unsek. Hallelujah. Amen. Let me read in English. Nan lokaiahn wai, nan iretikitik 7, irelaud 7. Okay? E mahsanih wasaht dene, therefore, having this promise, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. You know? Wasa sohte koasokoasoia kitail en song. Ahpw koasoia kitail en perfect. Perfecting in holiness. Okay, wadwadek nan King James, New King James Version. Okay, perfecting in holiness. Wehwehki number ehu me ih ata target, ih ata aim, ih ata ineng, ih ata kehl unsek nan mouren souleng kitail en momourki mour pwung, mour sarawi. Okay, kitail en deila de koahiekla nan momourki mour mwakelekel de mour sarawi. Amen. Well, I koasoiaier me subject et sohte kin nohn popular, me pidada mour sarawi pwe kitail koaros kin pein rong atail mour oh kadeik kitailda. Tamataman, okay, atail conscience oh atail mohngiong, okay, ansou koaros me atail mour sohte pahrekiong mahsen en Koht, e kin kadeik kitailda. So don't be discouraged. Okay, I men kakehlaka uhk rahnwet. Aio nekier. Amen, aio nekier. Sohte koasoia me kitail en popohn sehse soahng kan ahpw if you know, okay, ma ke ese me soahng ehu mie, dihp ehu, soh itar ieu mie, failure ieu mie, ke sohte kak poun sehse, a ke ahpw songosongen de, I sohte kak poun sehse, I ahpw songosongen mehlel ong Kauno. Pwe sohte kak. Koht kupwurki uhdahn kitail anahne kapwungala. Okay, ma soahng ehu me ke anahne peki mahkki, peki mahkkihla. Amen. Why? Pwehki ma kitail pahn poun sehse pahn wia mehn karompw. Karompwa ahmw momouriong Kauno. Ke iangehr soangen wia papah Koht, kohkohwia mehkot me lahn apiapi uhk ala mwuri. Okay, I pahn ndaiong dahmwo ka, kaidehn mehkot. Okay, I pil pahn kak ndaiong me kaidehn tepel. Okay, pwe tepel sohte ah pwung, Pwuhk Sarawi mahsanih me he was driven. Okay, kohsangehr ah kehl koaros, pwe Krais pwoula ni lohpwuo ketikihsang kih, ketidihla pahn sampah de nan hell, ale kihn me melahr akan nan Kaudiahl. Okay, nan Revelation, kadehdehiong kitail. Amen. So ke dehr kihong en tepel ah, ke dehr wiahiong en puffs up, en mwomwen pweilangalahngki pwe ih mehkot. Sohte, kohsangehr soahng koaros. Dene, he was stripped off. Okay, kohsangehr ah kisin kehl ko. Pohn atail mour me I koasokoasoia. Pohn omwi mour as a Christian. Me mahso sohrala me kapwud weliandi, aramas emen iei wiahla sapwellimen Krais. Nan keriau en Korint 5:17. Amen. Eri, kowe sapwellimen Krais. Okay, ahpw ih me I koasokoasoia, atail madamadau, conscience, oh pil atail mohngiong kin condemn kitail. Ngehn Sarawi sohte kin condemned. Ngehn Sarawi kin convicted. Okay, e kin kohdo koasoakin kitail. Okay, eri ni ansou me e pil koasoakin kitail, e sohte kin kadeikada pwe ken kohla nan hell. No. E koasoakin uhk duwehte Ngehn Sarawi, the truth. Mahseno iei me mehlel. Eri mahseno, ansou me ke kin rong mahseno, e mehlel. E mehlel pwe soahng koaros me kitail wiewia. Hallelujah. Ih me kitail momourki, udik atail. Dahme kitail ese. Eri ansou koaros kitail momour nan rotorot, momour nan masak, nan per. Okay, ih me kahrehda tepel kin mengei en manipulate kitail. Okay, ahpw dene perfecting in holiness. Kitail en nanti, de kitail en kehlail. Okay, de kitail en momourki. Koahiekla. Okay, I pahn kawehwe perfecting duwehte koahiekla. Okay, pwe sohte flawless. Tamataman me kitail kilangweite, kitail medewehda, kitail koasoi, okay, kitail aluweite. Praise the Lord. Okay, kitail kak lohdiong pahn widing en imwintihtio. Ahpw kapinga Koht pwehki me mour sarawi ke pahn rongada, ke pahn kahrongada ngilen kapitien Ngehn Sarawi. Me mour sarawi pahn kahrehiong kitail atail kilang wasa. Okay, aware. Hallelujah. Aware at surroundings. Okay, ke pahn kak kehn omw surroundings, dahme mi limwahmw, pwe dehr kahrehiong uhk. Okay, kitail en kapwaiada anahnepen aramas. Pwe dahme anahnepen aramas kin wiahiong kitail, kahrehiong kitail nan dihp, oh dihp kin kahrehiong kitail mehla. Okay, ansou me kitail momourki mour sarawi, okay, katohrehsang kitail soahng kan me kaidehn kupwur, me Koht mahsanih dehr. Okay, a kin sewesei kitail pwe Ngehn Sarawi, kitail en kin kak kahrongada de karuwaruiong dahme Ngehn Sarawi kin mahsanih. Amen. Okay, like, ma ke tangatang, you're on your way, on the road, driving. Amen. And there's accident. Okay, a Ngehn Sarawi, pwehki omw aware Ngehn Sarawi, doakohng Ngehn Sarawi, mihmi rehn Ngehn Sarawi. Fellowship with the Holy Spirit. Kei, a Ngehn Sarawi pahn koasoakinukehr dahme pahn wiawi, pwe ken avoid. Okay, ken kak keisang de ken kohla kis wasa pahn lead-ong ehu soahng tohrohr. For your safety, for my safety. This is how momourki, ih uwen kesempwal en kitail en momourki mour sarawi. Eri nan mour sarawi ia, ih me koasokoasoia, paliwaratail kan soahng tohto kitail pahn katohrehsang. Kei, nan Rom 12:1, ngidingid wet kitail en mweidala paliwaratail, meirongkihla atail mour, pwehn wiahla mehn meirong me mour. Mweidala. Nan mweidala wet, ke iangehr inengieng mehkot, a ke ahpw mweidala. E sohte mengei. Ke pahn kekehn unsek, there is a pulling. Okay? Patehng, momourki mour sarawi, iei ehu mour me sohte popular. Okay? Momourki mour sarawi. Momourki kupwuren Koht. Okay? Patehng kitail momour pohn sampah ehu. Okay, me I pahn ndaiong sampah, ih wasa re kin sohte pwungki. Okay, pwehki atail kin momourki kupwuren Koht. Pwehki pakapen sampah wet sohte mihmi rehtail, pakapen Koht me mihmi rehtail. Oh sampah uhdahn kin kailongkin kitail. Okay, pwehki Krais. Amen. So I really want to encourage us. Okay, kitail en focus ong momourki dahme kupwur ong, dahme paliwarki oh palingehn. Amen. Dene kitail en momourki mour sarawi. Okay. Nan iretikitik 1, nan irelaud 7, therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit. Okay? Flesh and the spirit. Hallelujah. You know, tamataman me palingehnitail iei kitail mwo, iei kowe mwo me palingehn. Okay, me koukousoan nan paliwaret. Okay, paliwaret iei me mihmihte pohn sampah. Okay, kisehn sampah wet. Amen, glory to God. Ahpw ehu rahn, ehu rahn, glory to God, kitail pahn pwurehng picked up this flesh. Amen. Pwe Krais sohte ketido pwoukilahte palingehn. Ahpw e pil pwoukihla paliwaratail kan. Paliwaratail kan uhdahn pahn pwuralahng pwehl, dehr pahn kiewekla ehu rehra. Pwe ma Krais ketido kitail wie momourte, paliwaret pahn kiewekla me pahn duwehte Krais. A ma Krais ketido kitail mier nan sousou, paliwar, kaidehn kitail, paliwaratail kan mier nan sousou. Amen. A palingehnitail kan pahn pwurodo pwurehng pwokada paliwar kat. Aleluia, ni mwaren Kaun Sises. Amen. Aleluia. Okay. So, iang ie kohla nan Sohn. Praise the Lord. Okay. Nan Sohn. Sohn 17. Aleluia. Sohn 17. Well, mwohn atail pil pahn kohla nan Sohn 17, kak iang ie ma pil kohla nan, ia, keriaun Timoty 2. Okay, 2, mwohn, kilang, ih kasalepen atail kesempwalki mahsen, busy. Soundin pohm kan mihmi nan ehu, a pil kolokol ehu. A ma, so ke ntingihdi, eh? Mostly kitail kan me, ma ke kin drive, de ke mihmi ni, de ke kedirepw, ke kak pwurehng pwurodo ko kilang, ko ntingihdi rahn pwung ka, okay, pwe en sewese uhk, kasakihn uhk me, you know, katakatamankin kitail kesempwalpen kitail en pilada momourki dahme kupwuren Kauno, eh? Mwohn atail pahn kohla nan Sohn 17, ke kak ntingihdi, a ke kohla nan Timoty. Okay, keriaun Timoty. Praise the Lord, praise the Lord. Nan keriaun Timoty 2. Irelaud 2, iretikitik. Let me see. Okay. 18. Okay, 18. Iretikitik 18. Okay. See, tamataman Pohl koasokoasoiong Timoty pwehki soahng tohto re weid loale, soahng tohto re loisang. Mie me pwosonlahr oh mie pil me solahr pwoson. Mie me pil keselahr arail, you know, pwoson. Okay, mie me twistehr mahsen en Koht. Tamataman kitail koasokoasoia early church. Nan ansou me Ngehn Sarawi mweredi, manaman en Koht parala. Okay, kohkohda. Pil sohte weksang mour me kitail wia momourki de me kitail mihmi loale. Praise God. Okay, me soahng tohto, ekei solahr kamehlele met, ekei kamehlele met. Okay, ekei pil arail pwoson pil mwekidkihda. Okay, pwehki wiewiahn mehteikan. Okay, ahpw kitail anahne focus ong dahme Koht mahmahsanih ong kitail. I pahn wadek. Okay, mahmahsanih wasaht nan iretikitik 18 dene, ira keselahr ahl mehlelo. Okay, na kitail wadek ma I pahn wadek nan, okay, iretikitik 17 mwohn ei pahn. Okay, soangen padahk pwukat rasehng kens ehu me kin kangala uduk. Okay, Hymenaeus oh Philetus, ih ira riemenet me kisehn soangen padahk pwukat. Ira keselahr ahl mehlelo. Okay, ira koasokoasoia mwahnakapw akan. Oh kesempwalkilahr pwoson en ekei me pwosonlahr ni a, wei, kasapwungalahr kupwurmahk. I pahn pwurehng wadek. Ira keselahr ahl mehlelo oh kasapwungalahr pwoson en ekei me pwosonlahr ni ara kin koasokoasoia me atail iasada wiawiher. You know, ira koasoia me, they said that the resurrection is already been, dene it is done away. It's finished. Resurrection. Okay? Ahpw doula pil mahsanih nan iretikitik 19. A poahsoan tengeteng me Koht ketin poahsoanedier sohte kak mwekidida. A mahsen pwukat pil ntingdier powe. Kauno ketin mwahngih irail kan me sapwellime, oh mehmen me kin koasokoasoia me ih sapwellimen Kauno, uhdahn pahn sohpeisang wiewia suwed kan. Amen. Praise God. Hallelujah. Okay, eri kitail kak kilang wasaht me mie mehkot wiawi pohn mouren Hymenaeus, de Hymenaeus, oh iangahki mwahnakapw teio. Ia, Philetus. Okay, Hymenaeus oh Philetus. Okay, ara twist, kaluwetehla. Okay, soahng souleng kan. Pwehki ara koasokoasoia padapadahngki me iasadao e nekier. Pwehki Krais me iasadahr e nekier. Sohte pil ehu iasada mwuri. Amen. Okay, so, praise the Lord. Ma sohte iasadahn Krais eri, atail pwoson. Okay, ma kitail sohte pahn, okay, me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail pahn iasada. Okay, eri this thing, e wiahda soahng laud. Okay, ih me kahrehda Pohl anahne clarify. Pohl anahne clarify ong Timoty. Kadehde wasaht nan iretikitik 19 dene, a poahsoan tengeteng me Koht ketin poahsoanedier sohte kak mwekidida, oh mahsen pwukat pil ntingdier powe. Wehwehki mahsen en Koht sohte kak change. Dahme Kauno mahsaniher uhdahn pahn pweida. Amen. Hallelujah. Ahpw doula mahsanih oh mehmen me kin, doula mahsanih dene Kauno ketin mwahngih irail kan me sapwellime. Well, you know, me tohto kak koasoia me kitail sapwellimen Koht. Okay, ahpw Kauno ketin mwahngih ihs irail de mehmen me sapwellime. Amen. Kitail pil kak ese mehmen me pahn momourki mour me Krais ketin momourki. You know, Krais e poakohng me dipan. A pein ih sohte kak, okay, e sohte kak wia dahme me dipan akan wia. E tehtehn kin patohng irail. Sohte wekidala dahme uhdahn Kauno kupwurki en momourki. You know, that's the point. E tehtehn kitail mihmi pohn sampah wet, ahpw atail momourki mour sarawi, mour pwung, momourki kupwuren Koht, anahne kehlail. Kitail sohte anahne duweirailla. Hallelujah. Okay, pil nan eroute, nan soahng kitail pwuredihla, wadek nan iretikitik 20. Okay. Nan iretikitik, de, kupwurmahk, kitail pwurala nan iralaud 3, iretikitik 12. Okay? Iralaud 3, iretikitik 12. Me mahsanih, aramas koaros me manahnki mour mwahu ni arail pahn miniminiong Krais Sises, re pahn ale kamakam. Amen. Ahpw aramas suwed oh me likamw akan pahn nantihweite sang ni me suwed ong ni me suwed sang. Re pahn pitipitiete mehteikan oh pein irail pahn pitihda. De pitida. Oh, hallelujah. I pil sehse wadawad. Glory to God. Pein irail, kupwurmahk. Pein irail pahn pitida, pahn likamw me re momourki. So, aramas koaros me men kahlemengih Krais, uhdahn re pahn ale lokolok me nan iretikitik 12. Miniminiong Krais, re pahn ale kamakam. Lokolok. Okay, kamakam iei godly suffering. Amen, suffer. Lokolongki mour pwung, mour mehlel, kupwuren Koht, mahsen en Koht, pwe I pahn ndaiong, ni ahmw pahn momourki de ni atail pahn momourki kupwuren Koht, sampah wet sohte pahn pwungki, tepel sohte pahn perenki. Lel pil kompoakepahmw kan sohte pahn perenki. Iengomw kan me kahdaneki uhk, iengomw ahmw friend, re sohte pahn perenki. Okay, pwehki irail momourki mouren sampah. Komwi oh ngehi kitail momourki mour en Krais. Oh ma sampah kailongki Krais, ni ansou me Krais ketido, pil sampah uhdahn pahn kailongkin kitail. Pil wiewia en sampah kan pahn kin contradict, okay, kitail en momourki dahme kupwuren Koht. Amen. Okay, kitail kohla nan Sohn. Me koasoia met, kitail pahn kohla nan Sohn. Okay, Sohn, iralaud 7, I mean, 17. Okay, iretikitik 14 lel 19. Praise God. 14 lel 19. Me mahsanih, Sohn 17, iretikitik 14 lel 19. I kihong irailehr sapwellimomwi mahsen, oh sampah kailongkin iraillahr, pwehki irail kaidehn kisehn sampah, duwehte ngehi me kaidehn kisehn sampah. Amen. Oh, hallelujah. 15, I sohte peki rehmwi pwe komwi en ketikihsang irail nin sampah, ahpw pwe komwi en ketin perehsang irail me suwedo. Amen. 16, duwehte ngehi me kaidehn kisehn sampah, pil ih duwen irail kaidehn irail kisehn sampah. Hallelujah. Wehwehki kitail momour pohn sampah wet. Kaun Sises, okay, Sises wie loulouki sapwellime kan, tohnpadahk ko, louloukin kitail kan koaros me pwoson laih. Tamataman e ketiket nier ni palimaun en Sahmo wie louloukin kitail. Okay, pekipeki rehn Sahmo en sinsile kitail, doandoare kitail sang me suwedo. Ahpw kaidehn kitail en kohkohsang pohn sampah. Kitail en mihmihte sampah. Amen. Pwehki soahng laud me anahnete pohn sampah wet. Amen. Hallelujah. I kamehlele me komwi oh ngehi, okay, me pwosonlahr Krais, atail peneinei tohto me saik esehla Krais ni mehlel. Okay, pwe re rong koasoiepen Krais. Okay, ahpw e sansal pwe ma re rong koasoiepen Krais, mweidohng Krais nan arail mour, arail mour pil pahn duwehla mour en Krais. Okay? Pwehki kitail rongehr me Kauno ketin mwahngih ihs me uhdahn sapwellime. Oh, hallelujah. 16. Duwehte ngehi me kaidehn kisehn sampah, pil ih duwen irail kaidehn irail kisehn sampah. 17. Komw ketin kasarawi irailla. Kasarawihkin irailla me mehlelo. Sapwellimomwi mahsen iei me mehlel. Oh, hallelujah. Sapwellimen Koht mahsen iei me mehlel. You know, kitail anahne ekis pause wasaht. Sohte ehu mehlel likin mahsen en Koht. Amen. Sohte ehu mehlel, you know. Ma komw kin iang rongorong mahsen en Koht, kin iang kaskasawih seli mehnia pali, de mehnia pwihn, de ihs me arail kamehlel, me soanamwahu de pwung, me mwahu, me konehng. Hallelujah. The truth is, mahsen en Koht sohte taint. Amen. Oh, I pil men katamankin kitail. Paul, wahnpoaron Paul, me kitail kin admire pwehki nah pwuhk nan kisin likou me keieu tohto nanpwungen irail apostle ko. Kei, de nanpwungen irail tohnpadahk ko. Pwehki iei ih me Koht doadoahngki, me kahrehiong mahsen en Koht alel kitail, kalahngan wet alel kitail. Ih me Kauno Koht, Ngehnen Koht koasoiaiong nan Keieun Korint 13. Okay, actually, kolokolote wasa, kita kohla wasao. Okay, pwe kitail en kak wadek, eh? Kamehlele me atail time et pil mihmi ahte. 13, iretikitik 7. All right. Me mahsanih, dene, limpoak kin sewesei kitail en loalenohng apwal akan koaros. E kin sewesei kitail, e kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewesei kitail en likih Koht, oh en pil kanengamahiong ni mehkoaros. Limpoak me poatopoat. Praise the Lord. I pahn pekihda kita jump down to 11. 11, okay. 9, kupwurmahk, 9. Okay, pwe atail kisakis en loalokong de kokohp me sohte unsek ansou wet. 10, ahpw ansou me unseko pahn leledo, a mehkoaros me sohte unsek pahn sohrala. Oh, hallelujah, Jesus. So, iretikitik 10, okay, iretikitik 9 oh iretikitik 10. Ih wasao me kasalehda. Okay, me e koasokoasoia me, okay, mahsen en kokohp de mahsen en me kitail dehdehki e sohte unsek ansou wet. Kilang, I pahn ndaiong, kitail sohte pil anahne, you know, pohnmwahsohki me kitail ese mehkoaros. Lel ngehi I pil sehse. Hallelujah. Sohte mehmen me ese mehkoaros. Why? Kitail still wie koukousoante nan paliwar et. Okay, ahpw ih me I koasoia, kitail sohte anahne focus ong madamadau wet, atail brain, atail paliwar wet. Ahpw doadoahk ngehn me mihmi rehtail, me kin bear witness ong Ngehnen Koht me ketilongehr, ketilongehr. Ih me I koasoia, ke koasoamwohng Ngehnen Koht en ketilong nan tehnpesen Koht. Ih ketilong, amen, ketiket wasa me konehng en mwakelekel, wasa me min, wasa me ke sohte anahne kapatahiong soahng tohto me kin kasaminehla paliwaratail, kasaminehla palingehnitail. Okay? Kitail en keep it clean, cleanse, purify. Amen? Separate it from the world. Okay, all the things of the world. Ahpw wasa e kadkadehdehiong kitail, pwe atail kisakis en loalokong oh kokohp me sohte unsek ansou wet. E sohte unsek, wehwehki kitail ese ahpw kaidehn uhdahn unsek. Hallelujah. A ih me mahsanih iretikitik 10o, ahpw ansou me unseko pahn leledo. Hallelujah. Wehwehki one day we gonna get out of this limited body. Amen. Ahpw kitail pahn pwuriong, okay, the body me like Christ, me duwehte Kraiso, me pwartihd. Amen. Me mwengemwenge, iang ih sapwellime disciple ko mwurin rahn 40 pil mwengemwenge. Amen. Iang irail, okay, Thomas doahke nan peh. Oh, what a body. Amen. Heavenly body. Okay? Ih paliwar en nanleng me kita kasikasik kita en duwehte Krais en. Amen. So, pwurodo nan neite subject me kita, de nan iretikitik nan Sohn 17o, Philip dohte, okay? E mahsanihong kitail, komw ketin kasarawihala me mehlelo. Sapwellimomwi mahsen iei me mehlel. So atail doctrine koaros, sound doctrine koaros, anahne based on the scripture. Amen? Why? The holy word of God never change. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, iretikitik 18. Okay, tamataman, 18, I kadarailahr. I kadarailahr nin sampah, duwehte omw ketin kadariehdo nin sampah. 19, oh pwehki irail, I mweidohng komwi pein ngehi, pwe irail en pil uhdahn wiahla sapwellimomwi. Oh, hallelujah. Amen. I patohwanehr ni kapwan me Kauno ketin mwahngih ihs sapwellime kan. Amen. Me pahn momour duwehte Krais. Amen. Me sampah kailongki Krais, sampah uhdahn pahn kailongkin uhk. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Iang ie kohla nan Keieun Piter 1. Okay, kamehlele me I sairehr wasaht. Okay, ahpw I men pwurehngete kakehlakahkin kita. Keieun Piter 1, irelaud 15. Me mahsanih, ahpw kumwail en sarawihla ni mehkoaros me kumwail kin wia, duwen Koht me ketin malipeikumwaildo ah ketin sarawi. Iretikitik 16, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail uhdahn pahn sarawihla, pwe ngehi I me sarawi. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Okay. Pwurala nan Keieun Korint. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, kitail en sarawihla, pwe Koht iei Koht men me sarawi. Okay. Pwuralahte nan Keieun Korint. Keieun Korint irelaud 8. Okay, ih scripture, lesson scripture me kitail pahn ehukipene met. Okay, ahpw I kesempwalki pwehki en sewesei kitail nan atail momouriong Kauno oh, you know, kawohng atail mour ong Kauno. Sampah uhdahn pahn kailongkin kita. Irail kan me pil momourki mouren sampah, ke dehr pahn pwonopwonki, pwe uhdahn re pahn kailongkin uhk pwehki re sohte pahn pwungkihla. Okay? Mour. Okay, de mahsen en Koht me kileldier. Pwe mie kupwuren Koht a mie, okay, me mouren sampah. Praise the Lord. So kahrehda komwi oh ngehi, either kita wia sapwellimen Koht, de kita wia kisehn sampah wet. Hallelujah. Okay. Irelaud 8, Keieun Korint irelaud 8, iretikitik 1, 2, 3. Okay, me mahsanih, eri met duwen kisehn mwenge kan me aramas kin meirongkihong dikedik en eni kan. E mihmi nan atail Keieun Korint, ia, Keriaun Korint 6, me koasokoasoia kitail sohte pahn kapatahiong dikedik en eni oh tepel en Krais sohte kak ehupene. Amen. Eri, dene, eri met duwen kisehn mwenge kan me aramas kin meirongkihong dikedik en eni kan. Mehlel pwe kitail koaros marainkilahr duwen irair wet. Ahpw soangen marain wet kin kahrehda aklapalap rehn aramas. Limpoakte me kin, okay, kamwahwihkitailla. Amen. Loalokong kin kahrehiong kitail pohnmwahso, a limpoak kin kamwahwihkitailla. So nan lokaiahn wai o sansal. Okay, kadehdehiong kitail me knowledge e kin puffs up. A love e kin build up. E kin build us up. Okay? So, limpoak en Koht, limpoak en Krais kin sewese kitail, kitail en kekeirda. Okay? A loalokong kin kahrehiong kitail pohnmwahso. Iretikitik 3. This is the point. Okay, me mahsanih, ahpw me kin limpoakohng Koht, iei ih me Koht kin ketin mwahngih. Hallelujah. Me kin limpoakohng Koht, iei ih me Koht kin ketin mwahngih. This is the big, big thing ong kitail. Me keieu lap ong kitail. Okay, but this is where the difference is. Me kin limpoakohng Koht, me Koht kin ketin mwahngih. You know, Sises pein mahsanih soahng kei me ekei soahng kasapwurupwur de kapwonopwon ong kitail ni ahmw pahn kin medewe. Okay, pwehki Sises mahsanih, ma ke pahn poakohng inomw, semomw, riomw, omw pwoud, noumw seri kan, sapwomw, laudsang ie, ke sohte warohng wia nei tohnpadahk. Hallelujah. So this is where you draw the line. Amen. Draw the line. Pwe I pahn ndaiong uhk. Okay? I pahn ndaiong komwi oh ngehi me wasaht Kauno mahmahsanih dene, ahpw me kin limpoakohng Koht, iei ih me Koht kin ketin mwahngih, me Koht kin ketin kupwukupwure, Koht kin ketin medemedewe. Amen. Pwehki omwi mour, ahi mour, okay, pohn sampah wet Pwuhk Sarawi mahsanih kita dehr conform to the pattern of this world. Kita dehr alasang me wehwehki dahme kita koasokoasoia, mour sarawi, mouriong Kauno, uhdahn weksang me mouren sampah wet. Se popular. Amen. Kaidehn koaros pahn perenki. Kaidehn koaros pahn utung. Kaidehn koaros pahn pwungki. Kaidehn koaros pahn nda, kanang, kanang. Woo, go ahead. Koaros pahn nda, ke weird. Dahme ke songosongen wiahn. Okay, I ese me Pwuhk Sarawi mahsanih men a iet. Iet me kitail koasoanehdi. Okay, eri, ih me kahrehda e kesempwal ong kita pwe e pahn lel ehu ansou, you and I will be tested. Kita pahn sosohng nan ata momouriong Koht. Either ma omw pahpa, omw nohno, kesempwal sang ih, de noumw seri, kesempwal sang ih, de sapwomw, kesempwal sang ih, de iengomw kan, kesempwal sang ih. Amen. Pwe irail kan me kin poakohng Koht, Koht ketin mwahngih irail. Hallelujah. You know, ke dehr pahn alehdi sapwung. This is not judging. I sohte me lahn kadkadeik uhk me momourki nsenomw kan. You know, ansou me Koht wekidala atail mour, still omw pwung mihmi ahte. Koht sohte, is not a, e sohte ketilong loalomw, apiasang nsenomw kan. Okay? No, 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 that's not God. Hallelujah. Sohte kin violate pein sapwellime mahsen. Ansou me ketilong, e still, okay, kihong uhk option ken pilada. Ni omw kasamwoiong nan omw mour e ketilong, ahpw pein kowe ahnkihte pwung, e kak mahsanih ma ke pilada ehu soahng tohrohr. E kak ndaiong kohdo me a ke kohla kis wasa. Well, thank God for His mercy. Pwehki ke tamataman nan Sohn 13, okay, I pahn story te, I pahn koasoiahda met ansou me widen neh wiawi, oh. I pahn koasoiahda pwehki en sewese uhk oh ngehi nan momour wet. You know, I men koasoiahki me subject sohte kin nohn malaulau me kin padahngki. Malaulau sermon me pidada holiness. Okay, ahpw kesempwal ie, pwe subject en holiness me pidada, oaralap me pidada mour sarawi, kitail sohte kak mwadangki atail mour, pwe Koht iei Koht sarawi. Me nan Keieun Piter 1:15 kohkohdi, kasalehiong kitail, 16. Koht sarawi, kitail anahne mour sarawi. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih iei Koht me sarawi. Amen? Mihmi, brother, you talking about living in this world and live a holy life? Yes. Holy life meaning you're gonna separate yourself from this world. Amen. You're not gonna conform yourself to the pattern of this world. Amen. Majority of people, re kohkohla met, re wiewia met, kompoakepahmw kan, iengomw kan, me pwulopwul kan. So if you are young, you are young. Hallelujah. Praise God. Kitail sohte anahne kahlemengih wiewia en sampah. But live a holy life. Well, nan Sohn 13 koasokoasoia ansou me Krais ketin widen. Re mwohdehngehr ni tehpel, Krais ahpw pahn ketin, okay, peisin en pihl, ahpw ketin widen. Kohdohng Piter, widen nehn Piter oh Piter koasoia, Maing, I sohte warohng komwi en widen nei kat. Okay? Pwehki ah madamadau me Sises ih me Kaun. Mie kahrepen Sises ah widen neho. Okay, eri, ansou me Sises mahsanih ma I sohte pahn widen nehmwen, ke sohte wia, ke sohte warohng wia nei tohnpadahk. A Piter koasoia dene, na widen paliwere iet pwon. A Sises mahsanih, you know, me mwakelekel ke sohte anahne widen paliwere, pwe ke mwakelekelehr. Okay? Ahpw ke anahnehte widen. Okay, iei paten nehtail ka. Wasa me kin sasair pwehl. Do you know why God wash our feet? Amen. De e ketin widenki. Okay, pwehki kitail momourki mouren nanleng. Ahpw kitail wie weweid pohn sampah wet. Ididawehn Krais pohn sampah wet. Amen. I thank God pwehki nan Sohn 17 kadehdehiong kitail me mahseno iei ih me mehlelo. Mahseno me kin kamwakamwakele kitail. Me kahrehda kitail sohte pahn stop rongorong mahsen en Koht, mweidohng mahsen en Koht en widen atail mour constantly. Ih me I koasoiahki, aio kitail sapwungala. Aio kitail fail. Aio kitail wiahda dihp. Dehr mweidohng mahseno en dohsang nan atail conscience, nan atail madamadau, nan ah mohngiong. Okay, pwe ah mohngiong oh ah madamadau anahne discipline. Okay, en yield ong dahme Koht mahmahsanih. Okay, pwe ma soh, ah madamadau oh ah mohngiong en pahn kadeikohda, pwe ah mour sohte pahrekiong dahme Koht mahmahsanih. Ngehn Sarawi kohdo conviction wehwehki e kohdo kadehdehiong kita me ata mour kita mihmi nan dihp, mihmi nan rotorot. Ngehn Sarawi sohte condemn. E sohte kohdo kariaikitala, kaweikitala. Kohdo sewesewesehkin komwi oh ngehi, kita en momourki mour sarawi. Okay, pwe kita en kak rongorong kapitien Koht. Souleng tohto, they fail. Souleng tohto miss the mark. Souleng tohto, okay, deceive, pwehki kohsang ni arail mour a sohte kasarawiong Koht, de re sohte peikiong Kauno, de kohsang ni atail sohte yield ong Ngehn Sarawi. Ih me kahrehda kitail lohdiong pahn kanohdok en tepel. Well, hallelujah, neitail time et lelehr, I pahn kapakap. I men kapakapkin uhk, glory to God. You know, mwein ke koasokoasoia, brother, you know, there is hope in Christ. God is merciful. Okay, ma ke fail aio, Koht kupwurki ken get back up again today. Pwurehng kesihnenda, pwurehng kehlailda, tengehng Koht, ia wasa kita pahn tangala ia? The truth is, ia wasa kita pahn tangala ia? Pwe ke pahn tangala nanleng, tangala nan sehd, tangala pahn sampah, Krais ketiket mwo. Amen? Tepel kin pitih kita, pwe ken kin fail. Okay, yes, yes, kitail fail. Kitail fail, hallelujah. Ahpw Kauno kupwurki kita en pwurehng get up. Get back up in Jesus' name. On your feet. As a good soldier of Christ, endure hardship. Amen? And I really want to challenge you. Hallelujah. What is it me pahn kahrehiong kita ata turn away from the Lord? Nothing. Sohte mehkot. I pahn kapakapkin uhk. Kitail pahn kapakap. Semei Koht Lapalap, kalahngan en komwi koarusie, oh Father Lord, me komw ketin mweidohng ren kak rongorong sapwellimomwi mahsen. Lord, kamehlele me Ngehnomwi Sarawi ketin mahmahsen ong kiht. Sen come back to you. Sen come back to the holiness. Hallelujah, the separation. Katohrehsang kiht me mourin sampah, madamadaun sampah, mwekidin sampah, soahng kan koaros me sampah kin uhkihong kiht. Lel pil, Lord, tohn at wasa, at friend, at peneinei kan me, Lord, poakohng sampah wet de pil mihmihte nan mourin sampah wet, me kin uhwong kiht, kaluwet at mourin souleng. Iei ahi kapakap, Lord. Hallelujah, Ngehnomwi Sarawi en kakehlaka emenemen kiht nan kuloak wet me iang rongorong. I speak life. I speak life, oh God. Ni ah mahsanih, Lord, I en prophesy, prophesy, oh God, to the dead bones, oh Father Lord, to come alive. In the mighty name of Jesus, Lord. Hallelujah. I pray, I pray that brothers of ours, Almighty God, brother of mine, sisters of mine, Father Lord, to come back to life again. Hallelujah. The life of resurrection. The life of Christ, oh God. The life, oh God. Hallelujah. A godly life. Kalahngan en komwi. Pwe komw mahsanih irail kan me poakohng komwi, iei ih me komw kin ketin kopwukopwura, oh Sahm. Kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki mwaren Sises, pwehki ntahn Sises. Komw mahsanih ma se pahn koluhla, sohpeiong komwi. Lord, se repent from our dead works, Almighty God. From all the wrong things, Lord Jesus, me se caught up to. Maing Koht, kalahngan, Lord Jesus. Yes, yes, Lord. Soahng tohto komw kasalehiong kiht me se saikinte ese. Soahng tohto me se sehse. Lord, ahpw se men esehla soahng kan me se sehse through Ngehnomwi Sarawi. Maing Koht, kalahngan en kin bear witness nan ngenet, oh God. Pwe inengen momouriong komwi, inengen momour sarawi, koasoandi teng, oh God, commitment ong komwi, oh Maing Koht, kalahngan. Sen kehlail. Pwehki komw mahsanih, Ngehn me mihmi reht kak ong mehkoaros. Se kak momourki mour sarawi. Se kak momourki mour en Krais. Se kak momourki mour en powehdi. Lord God, pwe sen pelianda imwintihtio. Hallelujah, ni mwaren Kaun Sises ahmw pahn tangasang kiht. Lord God, kalahngankihong komwi menseng kapw rahnwet pwehki at mwahula. Kalahngankihong komwi pwehki at saledekla. Kalahngankihong komwi, oh Maing Sahm, me maskun kan en kilangada wasa, me salengopon kan en rongada wasa, me sansal kan en saledekla. Ni mwaren Kaun Sises, I kadehde menseng kapw rahnwet. Kalahngan en komwi. Ni mwaren Kaun Sises Krais, se kapwurehiong komwi at kaping oh kasapahl kalahngan, oh kitail koaros ehupene koasoia, Amen.